Me alustame siis sellest, et vaatame alguses Spritesi ja vaatame, kui lähestikku on nagu ülesanded üksteise juurest, et kui need on suht tihedalt kokku pandud, siis me üritame baasroboti võimalikult kompaktseks teha, et võimalikult lihtsalt saad läbi minna ja niimoodi. Kõigepealt paneme mootorid ja aju siis võimalikult väikese siis ruumalaga kokku, et ta ei võtaks nii palju siis seda pinda enda alla. Ja siis hakkame kõike muud sinna külge panema, et ta teeks seda, mis me tahaksime. Paneme need mootorid, et ta saaks mingit asja liigutada ja või siis nagu meil robotil siis seda eest asja tõsta. Et alguses oligi niimoodi, et väiksemad robotikud ehitasid roboti ja siis me ehitasime peamiselt need mudelid, mis sinna külge lähevad. Nemad aitasid muidugi ka. Ja kas see, mis teil on praegu valmis saanud, on nagu iga aasta olnud sama või see, kuidas te just selle nagu prototüübini olete jõudnud või selle lahenduseni? No me tahtsime selle esiteks hästi kompaktseks teha, sest see aasta on käivitusala palju väiksem. Ja mõtlesin ka, et kui tavaliselt on olnud robot nagu pigem laiupidi, siis me tahtsime selle panna pikkupidi, et robot siis pigem läheks kõrgustesse, mitte laiusesse, sest meil on palju vähem probleeme, et robot on liiga kõrge, kui see, et ta on baasist väljas. No see on siis sellest hetkest, kuni me laua kätte saame, kuni selle hetkeni, kui me eelvooru välja sõidame. Ja te töötate iga päev? Üritame vähemalt, loomulikult vahepeal õppimise tõttu ei ole võimalik igapäevaselt tegeleda sellega. No meie baasrobot on siis ikka kuude pikkune töö ja isegi eelmisel aastal oli meil sarnane robot, nii et võib öelda, et isegi mitme aasta pikkune töö. Kuu, ma arvan. Kuu umbes jah, et seal tuleb ikka vaja jälgida neid asju, et kõik nagu klapiks, et need juhtmed oleks enam-vähem, et ei hakkaks segama mingi mootor näiteks, mis siin all on. Et kui ta läheb siia vastu, siis kohe juba mõjutab see, et hakkab küro või midagi jooksma ja et siin keskel oleme me ise paigutanud äkki juhtmed ja siis oleme siia väikse kapoti pand peale, et see nagu hoiaks kinni neid juhtmed, et ta ei segaks liikumist. Ta on töökindel, et vaatad ja iga kord, vaatad 3 korda, iga kord teeb missioonid ära. Ta on ka väike, et ei ole nii, et kuidagi seal mahutatakse see napilt baasi ära, et ta võiks ikkagi vabalt ära baasi mahtuda. Tal võiksid olla siis alused, et mootorid, mis nagu teevad neid lahendeid, siis ei käiks mitmest tükist kokku sinna roboti peale, sest see võtab palju aega aluste vahetamisel. Võib-olla mida ei ole ka näha, et robot ajab ennast pidevalt sirgeks, mida võib-olla on näha, et robot vahepeal keerab või sõidab vastu seina, et oleks ikkagi nagu siuke nullpunkt igal sõidul. Robot peab olema modulaarne, et ei ole ainult robot, millel on mitte midagi peale, et käivad moodulid peale. Lihtsasti peavad moodulid käima ning kõik mordid võiksid ka täidetud olla andurite ja mootorite. Baasrobot ei tohi ka laguneda, sest see on FLL-i roboti süda. Väike ja kompaktne, et on mugav võtta, et kiiresti on hea moodulid ära võtta, et on lihtsalt paadki peale ja vaat sõitma. Mitte ei hakka siit otsima neid asju, mida jupid näiteks külge panna ja asju, et see võtab nagu rohkem kauem aega ja rohkem siin polegi midagi. Et aega säästa võimalik, et kindlasti sellele, et see ei mõjutaks kuidagi roboti tasakaalu keskpunkti ja ka sellele, et seda oleks võimalikult kerge lahti võtta sellel puhul, kui aju näiteks kinni kiilub või on vaja võistluse olukorras akut vahetada. Ja selle robotil siis on nii ehitatud, et seda saab teha? Jah. Kontrollerid paigutades peaks kindlasti arvestama ka sellega, et vahepeal tuleb akut välja vahetada näiteks ja et ka need mootorite ja andurite juhtmed saaksid kuskilt läbi minna. Peab seda arvestama, et on siin laadimisauk, et sa ei paneks siia poole, et sa avastad võistluste või kunagi, et
ahah, et võistlusel on see laadimispesa siinpool ja siis pead roboti ära lammutama põhimõtteliselt, et saada see auk kätte. Et pigem panna lihtsalt asja keskele niimoodi, et oleks lihtsalt kiiresti kättesaadav ja oleks mugav. Et mitte kuhugi siia alla toppida ja otsima hakata jälle. Nagu näiteks siin. Siin on meil siin all see ja siin laadimispesa on ka siin all, et see võib laadimisjuhet natukene mõjutada, et see võib katki minna või ära murduda. Et see on natuke halvasti läinud. Et see on EV3 ja suurem kontroller on ka, kui on ta Spike'i oma võrreldav. Tavaliselt on meil siis 2 suuremat mootorit, mis on rataste jaoks mõeldud, mis on siis siin ja 2 väiksemat mootorit, keskmist mootorit, mis on meil siin ja need on siis, mis aluste kultivad. 2 servomootorit. Ja siis ülekanded aluste jaoks on meil sellised, et roboti peal on meil selline osa ja siis alustel on meil selline osa ja siis kui me paneme alused peale, siis need hästi lihtsalt tühtivad. On sul mõni alus ka kohe? Tegelikult see osa vist, sa võid näidata praegu, jah? Siin on vist täitsa hästi näha. Et see on meie viimane sõit siis, mis läheb silla peale ja siis ka lihtsalt läheb nüüd peale. Me valime siis roboti mootorid niimoodi, et alguses vaatame, et kusagil kleeps oleks, sest et need võivad takistada põhimõtteliselt moodul võib sinna külge kleepuda niimoodi. Et siin on väga hästi näha, et siin me valime, et siin ei oleks mingit kleepsega niimoodi. Ja siis teine variant on see, et kuulame mootori helimet. Võrdleme oma vahel. Ja siis otsustame, kummad on nagu paremad ja mitte nii palju kulunud. Me oleme võib-olla läinud laiemate ratastega, sest need on tavaliselt ei ole nii kõrged. Me üritame ikkagi seda robotit võimalikult kompaktsena hoida. No, need on esiteks väiksemad ja on need mugavamad teisest materjalist on ka, et kui vaadata nüüd näiteks EV3 on see kummist põhimõtteliselt, et see päris ei ole ja on tugev selline, liigub paremini sellise pinnase peal. No seal võiksid olla need inimesed, kes tunnevad kõige paremini, aga seal võib siis olla meil on siuke, et üks programmeerija, üks ehitaja. Enamasti võiksid olla need, kes kõige paremini robotit tunnevad ja teavad, kus nad käivad. Ja tegelikult peaksid küll, sest et kui näiteks platsi ääres läheb robot katki või peaks midagi sellist juhtuma, siis oleks hea, kui oskaks ka selle kiiresti ära parandada. Jaa, kindlasti peaksid olema. Sellepärast, et nad tunnevad seda robotit läbi ja lõhki, et kui midagi juhtub, et mingi tükk tuleb ära, siis nad teavad täpselt, et kuhu see tuleb tagasi panna. Et nad tunnevad seda kõige paremini. Alati. Isegi meil värisevad ka käed enne matši algusest, et pinge on sees ja tahaks, et robot töötaks ja see on selline pingemoment, et jah. Natukene, et on võistlus ja siis peaks robot tegema rohkem punkte ja siis toebki närv sisse, et kui tee, siis on mingi jama jälle, et teeb vähem punkte ja siis toebki selline väike närv sisse, et kõik vaatavad ja uudistavad ja sõltub küll jah, et 3. voor ongi selline risk, et seal peadki riskima, et tegema võimalikult palju punkte ja aga esimene voor ongi jälle selle, et mingi lõbutsed seal ja väike tants ja mugav selline, et teed piisavalt palju punkte ja siis vaatad nagu järgmise päeval, et kuidas teha ja öösel näiteks muudatusi hotellisi kusagil.